na, Kaycee. Si higawan na. Sponsors! Niwara sa'yo, mali na tiyulong. Likuan ko no niya ako ay surround the couple. Niwara sa'yo. Wagahan dayu hantun dua an maanayo tayang maanal dalikdik. Adiya hintam maun ya adiya lang kuyaon. Painuman nyo dida. Didan dua. Adiya lang kuyaon ya adiya hintam maun. Teoman taya tulumpulot onom. Di tawon hinalahina. Yung man anong pangahawan dakko-dakko di ay bubulangon. Anon ababagitan ang damuon hinanawon. Ngayong gapuh bodang apo Dios da yung Gideon Kaycee. Ya mabalinan niyo ana paksyaton da di tapno mumbaligin ang iyo pun himbalayan. Ot hi apo Dios di mo wagah ida iyo. Tapno taga niyo imba-imba balik. Taalion on gatuk kaya diot an golang amupuligan hinan total. Hanat idap padapayo itakleyo. On mabindisyonan di iliya yu i-garden yu. Ya gumiyukod di baboy yu ya manu yu. Takanayon an oganda ami awison. Uno imbitaron an miyam amlong ida yu. Yada yun amoda wagahan da yu iapu Dios ta kanayon an mabika ayo. Anayon an lumayang ayo an sumuporta idatuin imbabaleyo an hanat tibon niyo'y piyanghan di apapuyo ya piduan di apapuyo o ya pitlon di apapuyo ya ahi ay mumpuko ahi ay makmak wagahan da iyo an sponsors ninongs ya ninangs tapno apo Dios hi apo Dios di mangidat hi maphod an pumpamilyaan niyo tada yo'y pangitiban datuan inanak kayo hi kasar anda yo'y mumbalin hi modelo an pangayunudan da tamaphod di punrugyan da o ya maphod di da pumpamilyaan an hanat hay pamilyayo an nininong sa ninang ya mumbalin hi bendisyon ang kinanayon hi udum ang tinatago alyon to namin hi amen tuloy di music. Okay, amo na ni Anta ang posto mo. Gangon sinaho ayo. Kung sinaho ay og nambitalen na Gideon. Dakor di tinibo tao ang simbolon di mon kalaysan alyan di Lucano hinaindai. Di ngorto di mismon hinapit tan dua. Ot haon ani Pastor Herman Dinumla. Gapuhin ang otoridad an indat di gobyerno tao. An mangasar. Yawada mo yung karipya nga an mangiproklama ang Gideon Kaycee iya himbaleda mo palakpakan.
Nanon adumon apo Dios maidhatagong mga isina ididandua. What God hath therefore joined together, let no man put asunder. Isu nga Gideon, mangipakita kayo man ti sampor ijay kunkunada nga kiss. First public kiss. Kunak nga sampor ata inararami diyo isu makipakita kayo man tinain amot to babakay tirala kaya alin dayangan hinahin ibagabagan pastol an kiss on candy hinahin o ay candy. Sige, ibatang di talen na ta different position. Tinakor di camera. Aguinaldo kiss. Alwari atin eh. Agad tibon to ya Aguinaldo kiss. Sumarunong mo nan hiyang ngayon kiss. Dami hiyang ngayon ya di mi alyan ni I love you. Aguinaldo, okay. Asipulo ni An, asipulo. Asipulo kiss. Ingit mo, ano yung kiss? Okay, umbunta uta. Meto hina na picture taking.